guys, jadi hari ini hari yang aneh sih. Sebenarnya udah dari pas banjir ya. Jadi aku di garasi kita nemuin sesuatu yang aneh. Aku belum pernah lihat sih ya kan? Kita belum pernah lihat. Ini pistol beneran atau bohongan gitu? Kayaknya sih menurut aku ini pistol beneran deh kayaknya. Enggak lah. Ini mah mainan ya, udah. Ayo, coba kita buka. Ini kameranya taruh sini aja. Ayo, oke. Kan lihat kan tadi aku kayak kan. Hah? Tadi aku kayak gini kan. Ya, ayo kita di sini aja. Oke. Kan tadi aku kayak gini. Apa? Ayo. Terus gini terus. Ayo sini, ayo. Ini aku nggak kelihatan lah, biarin lah yang ini kelihatan ya. Ini kebalik. Aku ini kok berat banget. Ini kita nggak tahu pistol beneran atau bohongan. Wah, bisa. Ini beneran. Kayaknya sih menurut aku ini beneran ya atau bohongan. Ini naruh pelurunya. Bah, kok pistol ada baterainya? Itu buat cas. Mungkin ini pistol mainan kali ya? Enggak, ini buat cas. Kalau misalnya Abi nggak tahu juga deh. Kayaknya kita dapat ini kalau misalnya ada orang yang nggak punya badan nanti kita kesini. Wow, serem juga sih. Oh, ini apaan? Dapat apaan nih? Aku tak mengerti. Badannya udah kayak Buat apaan? ini itu Pelurunya. pelurunya itu kayak gini nih guys. Ini. Oh, aku tahu. Ini pelurunya itu kayak kecil-kecil kayak gini lah ya. Ini tempat buat ininya nih, pelurunya nih. Pelurunya kecil-kecil, bola-bola gitu. Terus ini ada apanya nih? Aku nggak tahu sih ini apaan. Ini itu buat ini nih.